Omanyete nakoete nyanchama, erinde erio aonchorwe, achenche. Bono omanyete ekero okong'eresa amang'ana aya onsi, ndoche ng'a yaani ki nasinyirwe eki ngokwana nasinyirwe nasinyirwe eki nda eki ndakwane ase eng'encho. Nonya nomoiseke omwabo oyo bono omoke, tore nere nyomba, ocha oonchokire estyle gete, yaani akongiraneria estyle gete buna atagete, bono ekero naende nkoigwa amang'ana aya, nigwete ng'a enkoro yane ekogenda are sana, enkoro yane ekogenda are. Bono naki naende mama nange ogosaba ng'a naende mbuya na kare twaumerane rituko buna rero. Nyuma amang'ana aya ataragenda achie gosareka, omanyete bono tokirerane iga, gento kende nkio keragenderere buya. Kwarorire? Bono ngogosaba mama ng'aki, koranche otagwancha ombwate ase esegi eye iga, erinde eri torore gose ntoi ase eng'encho aye nomaete nyancha amo na oyo ogo nomomaete buya. Inche natemire buna omogeni ake, kwarorire? Na abageni tore ase enyomba yaito, eh, bono naki nagogosaba ng'aki mama, ase ogwancha. Ntaete ngogosaba tobwaterane naye, oteeme gokwanera nyanchama, erinde erio toigwane nari kera egento keragende buya nonya enkari, barore ng'a oonchoreiri, batige konya goteba ng'a yaya nomorebi, gose naki, gose naki, nyanchama bweka, egento nanotiri, omochando akabwate, iga are igoro rioka, are igoro rioka rioka rioka, tari monto oria ogoekanya iga, moigwane. Kwarorire? Mama inche menyete nere, konanga kende gionsi pi gekoba nkare, inche buna ngocha agontebia konanga akoba open ng'aki yaya yaya. Bono omanyete ande ake nainche nabo ngocha nabo ntware obwoba ng'a oyo nigo nyancha amo nkomorora ande nonye nyomba tana kong'a ribaga buna inche omogaka oye. Onye korera, omanyete ekero okorera nigo orase korea. Mpaka amaya bono kwabeire buna omonto otari koragera, eh? Otari gwachete bwono iga iga na gwakinire bono ndoche naende riria kwarwete ase kwarwete kwarenge bono kwatererire, bono naende otagete ochake koraboka baba, eh? Momura oria ngotoka are, ekio nakio egento ngogotebia, nchera nkoyare, ngotoka are. Igo omogaka oria nyakundi nachete nkamoa esamasi, nkaa omoisia bwa omoyo nere esamasi, nkana nkaa noa abaisia abane ba fichirande esamasi, bono togasene komoria. Nakorire egento okoroka ng'a ecampaign ekenyoro omanye togasene komoria okomoria gwoka, lakini okomoreta nabo omoreta tore omochie, lakini egento nagotebia iga tingogete ake. Egusi yanyegerete. Aye onya gotebia kende, na mocha mwakoera nere isiko aa. Titwanya gokwana kende gionsi. Nonya pi. Amatuko amange aikaransete kibiato, nonya okonyora gose naki okonya kwana. Tanya gotebia ng'a ebinto mbiro bikomochanda. Tanya gontebia gento buna ekio. Ninki? Baba, egento ogokora, ase narorire inse aa nabo orase ko orase gwekorera egento ekebe, tiga nkore ki? Nore kwaragera konyora? Nigo tebiri koragera. Ase naro omate igaa aria natete nkoira ogochia toratare, narakorusia isiko igaa, omanyete isiko embe na embe ere aa embe sana eh. Bono omete nembe embe yamosoete, akabia ebarimo. Bono tokorarwa igaa toratara gochia ase gete. Iga agare igoro, bono inche timbwati segi ende yonsi. Kwarorire? Bono obwoba mboro. Bono omanyete nyanchama nakomoete, Eh. naende nyanchama ekero namo nakomoete, nyanchama goika agantebi mama, iga iga bono naikire. Eh. Bono tikona gontebia arenge ng'a mbuya are mbuya are mbuya are mbuya are, bono ekero aigete ng'a tari kobwata simi, iga egento nkere mokamokorerete. Bono na inche ntaete gogotebia iga, segi teiyo ngokobwata esi, aye rora, nyancha mobere bobe. Ndoche iga abwo ase ogontebia ng'a ntigereri nyancha amo inche bieka, otaiyo otari kombwata ase egetiro nkembere iga iga. Ndoche ng'a egetiro kiambereire pi, eh. Nyanchama noyo ogo, naende egesio ekiya nkeria naki gwantebirie noragwe amama ng'aki, Nyanchama nkonywa arenge amaru kare mwao nyuma ataracha ase okoboko kwane. Lakini egento nkogotebia egento nkogotebia iga, Nyanchama ntwakwanete nere ekero achete agantebia tana gosiba nonye. Bono ekero ogoika naende ogontebia igo, ring'ana erio riansituire sana, ase eng'encho nantebetie ng'a otigire pi. Mama, ndoche esabari eye yane bono, nkonkong'ere egochia. Yaya tigokwa omwana. Aye egento ngokora, nonye ninka ndoche ng'a bono ntori gocha kogenda, bono ntagete ng'irane gochia nyomba, ndengererie buya sana, ndangerie omwana oyo mokwane. Mang'ana tagokong'era aye, nkomokwanera ng'a naende ebinto nkobabere pi. Abwo gochia mama bono oteme gokwana nere naende ngosaba iga, rituko erio agocha, tiga toandamane nere, omokwanere na inche kinde iga, ase eng'encho intwe na abana bago. Ee, bono gose inche na omwana ogo, nyancha mokare oyo ogo, na inche na oyo ogo ase eng'encho intwe na. Kwanya goika nonya paramata? Eh? Inchuo aye baba torende aye. Yanya kobera isiko iga omanyete iga empemba bonsi naende nabwo nabarogi, bare ase ogotomera nonya egetagara moto naende nabe barimo buna ere, eh, inchuo aye twende gochia amo. Tiga koboa, inche nango yaye Aye bono egento ogokora, eh, inche tiga bono ong'irane. Ee, tiga kona kobona gwasi gwasi, aye nkobarangeria inde, mbakwanere, amang'ana naende nkobare buya. Inche narengereria ng'a buna gwateba aye ogende orore omomama ase Yaya aye. bono natigire gochia korora omong'ina, Eh. tiga bono ong'irane, Eh. ndasugukere eng'ana eye, Eh. ee. Eh, bono aye, igo onya koba mbatebi ng'a ntwomerana gose. Tiga kona kobatebia aye ng'a ntwomerana, Eh. yaya. Mm. Ee aye bono, eri bono tiga eyebe esiri yaito ng'aki, ntwomerana inche naye, Eh. ee bono. Aye, bono naende obuya twakwo twaigwananire, tiga torigie rituko, Ee bono. toche nkari. Ninche mbarangerie ninche goika nkorigie rituko, Eh. mbarangerie. Abwo nabo gwakwanire buya. Aya, Eh. ee tigara buya. Eh, naye ika buya. Aya. Ee bono aye mama tiga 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 ebe igo buna gwatebire. Eh, nagochia bono ninkonyeke. Kei! Yaani ninche tindatigerwe egetiro inche bweka, ninyare gotira? Oyo na omwana oki nonya na omote, omote igo okoyokumba ekero ore omoke, bono omote gwatigire okinire, yaya.